Ta. Ah oui. Vas-y. Aïe. Sophie. Tsara ve fagnontsafa barakanareo vaovao iny maresaka aminareto aminareto Tsara ve fagnontsafa barakanareo iny vaovao iny maresaka aminareto Tis vaovao, tis maresaka. salama tsara be tis vaovao tis maresaka salama tsara be natongavanay taona tsisy raha marobe zay mitady ny tsara zay mitady hafaliana zay mitady ny soa zay mitady fitiavana zay mitady vaovao mafaly natongavanay taona tsisy raha marobe zay mitady ny tsara zay mitady hafaliana zay mitady ny soa zay mitady fitiavana zay mitady vaovao mafaly niavena yaftany tsisy raha mampalahelo atsisy raha tokony ampiady fa zay manimaniny tonga mamangy tsara zala manimaniny misaotra mamangy tsara zala manimaniny misaotra mamangy atongavanay taona tsisy raha marobe zay mitady ny tsara zay mitady hafaliana zay mitady ny soa zay mitady fitiavana zay mitady vaovao mafaly natongavanay taona tsisy raha marobe zay mitady ny tsara zay mitady hafaliana zay mitady ny soa zay mitady fitiavana zay mitady vaovao mafaly havoravo zay tonga to Fenafaliana mahita anareo. ramvamvo zay tonga aminareo Aguanta, aguanta.
Fighting. Fighting.